ПӀелгаш тӀехь дагардала дац вай. Вайн дукха хетахь а. Вай вовшийн пусар дан деза, вовшийн сий дан деза, вовшех къахеташ хила деза. ХӀокху дуьнен чохь нохчашкахь долу кхо гӀиллакх долуш къам дац дуьнен чохь. Оцунна Далла хастам беш ву сайна долчу декъана, со Ӏелам стаг вацахь, дукха йохо Ӏаччохь ойла. Адам къелхиъна, 19 шо даьккхина оха Сибрех, герман тӀом болуш дӀадигча. И кхо гӀиллакх хӀун ду аьлча, гӀиллакх а ду, къинхетам а бу, комаьршо а ю. И кхо гӀиллакх долуш къам дуьнен чохь дац шуна. Шу кегийчарна дӀахаийта а бохуш. Къаьсттина аша дӀалацадеш и кхо гӀиллакх. Оцу кхаа гӀиллакхо, оцу халчу хенахь, жӀар луучу хенахь, цу Делан сийло, Делан воккхало, юьхьах а ца бухуш, гӀиллакхах а ца бухуш, вай нохчий чекхбевлла. Дела возалур бойла.